Srce moje, ko zna, možda se razmekšavaš, praviš mesta za nekog nesrećnika, bolesnika, bdiš, ludiš, moliš, ne spavaš, a grad je prepun mraka i zlih slika. Ti bi se, vidim, udubilo da možeš, čak bi i kolevku za nahočes učinilo meku. Napravilo bi mu cipele od sopstvene kože, samo da ga drumovi ne peku. Ti bi svima žalostnim, bez druga, dalo po komad bratstva, da svaki stvor shvati kako postoji ipak i sat radosti, kada ne mora da se umire i pati. Ti bi onog što mre krv kanulo i umjesto 1000 umirućih ti bi kucalo bilo. I ti bi sve učinilo da bi svima svanulo i ko dete vihora po baštama se vilo. Na kraju ti bi ko bezumno piće opilo svet mučan dok oluji hara i baca. Tebi se u mraku sveta neprekidno sviće. Srce, ti si rasad poljubaca.